Mira, Chu! Ha? Chu! Ah, dali! Chu! Chu! Mira, Chu! Ayan, bebe. Oh! Nalinisan na yan. Wow, thank you po. Mag-review ko muna. Mira! Ganda, ganda. May gipwet din nakakahika, anak. Yung, biniyabit na. Biniyabit na. Kung tunay na aso, yung utas dito kay Miro. Dali, iwanan ka na. Yay! Bye-bye po. Thank you po. Bye-bye na sa tita dati, tita mami. Bye-bye. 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 Aba nga naman, pinagpalit na sa aso dito. Thank you po. Be, patingin nga daw ang mommy.